أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. In maana sin ayat, pagtag-ipun kaw pa Tuhan, ya kaw manusiya', sumbaha in Tuhan mu Allah Subhanahu wa Ta'ala, حتى يأتيك اليقين. Sampay amu in dagpakan na kaw sin yakin, amu in kamatay, subay kaw duun nag-iiman pa Allah. Muna-muna in khitab harap pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hati niya biya' sin sakaula-ula, ya kaw Muhammad, pagtag-ipun kaw pa Tuhan, pag-iman kaw pa Allah, sahingga dagpakan kaw sin yakin, amu na in kamatay. Mayta'? Mayta' in Rasulullah diyaak? Sabab manga kataw-taymangkuran, in kitaniyu biyu'luy sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mari pa dunya. Di ha lawm sin dunya mataud manga kasagnatan sin tau. Mataud kasagnatan sin tau. In kamatauran bariman, labi-luba ha huling jaman, mataud kasagnatan. Hangkan na in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda siya hadith niya. In hadith kiyariwayat hi Muslim, hadith sahih. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, بادروا بالأعمال الصالحة فستكون فتن كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. يبيع دينه بعرض من الدنيا. Biyayta' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hangkan subay aku dumati iban sin ikaw, biya' diin in hikatattap ku ha pag-iman ku, biya' diin in hikataytay ku ha taytayan siratal mustaqim. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, بادروا بالأعمال الصالحة. Paglumba'-lumba' kamu, paglumba'-lumba' na kamu himinang sin pag-amal salih. Mayta'? Mayta' ya Rasulullah? Mayta' mu kami daakun pa paglumba'-lumbaun umamal sin amal salih? Biyayta' sin Rasul, فستكون فتن. Karna' sung awn jumatu fitna. Dimatung ha hadith bukun fitna, fitan. Hati niya mataud kapitna-pitnahan dumatung ha kabuhi' sin manusiya'. Ha huling jaman, pag-amal salih kamu laung sin Nabi, karna' sung da dumatung in kapitna-pitnahan. Bukun ha fitna in biyayta' sin Nabi sumagawa' kapitna-pitna. Ha tanda' sin ngi' sin huling jaman fitna kahulaan sin bariman ha huling jaman, كقطع الليل المظلم. Diidlum bitu-bituhan in paghulaan sin ikaw iban aku, in dunya bihayaun tigidlum agad mu di' kakitaan in ha unahan mu. Sabab sin fitna. In bariman, delikadu ha pag-iman niya. Ha tanda' sin fitna ini ha katigidluman, يصبح الرجل مؤمنا. Awn dayng ha manga tau, similak in mata sugad in subangan. Yadtu makusug in pamaugbug nila ha sara', makusug in pag-iman nila, yadtu sila naghambuuk iban sin Tuhan. يصبح الرجل مؤمنا, in hambuuk tau abutan sin bulat mahinaat, yaun siya ha pag-iman. Sa' unu in jumatu? ويمسي كافرا. In tau amun kaina mahinaat yaun, yaun siya gimagayungbung ha sara', yaun siya ha pag-iman sabunnal. Ha waktu man yaun sung na sumabluk in suga, yadtu na sa ini tuwan siya nahinang kapir. Hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In tau, bukun siya tutug duun ha iman niya. Sabab sin pitna yaun piyaghuhulaan niya. Ha bulat mahinaat in siya yaun yadtu na siya timangkiring pa pagkapupulan niya. Na laung pa sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, يبيع دينه بعرض من الدنيا. In tau, ha huling jaman, ha jaman bihaun, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in agama niya, hituk niya ha parkala' dunya tiyu'-tiyu'. Hirakan niya in agama niya parkala' dunya, bang man siya makahasil sin alta' na tiyu'-tiyu' makawa' niya dayn ha dunya. Hituk niya in dungup niya wa agama niya, bang man siya makahasil sin lasa maniyu'-tiyu' pisu. Lasa maniyu'-tiyu' alta'. Na bihaun, jimat ku manga kataw-taymanghuran, ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala.